Swastiastu, semeton. Semeton keluarga PDI Perjuangan. Yang undang ulang tahun tuh. Numpak sengap idang ngigel dadi badut-badutan, panak jangé demen sama balik ke kontong. Satu. Wéh, benar, wéh, ngopi malu dah. Eh, bojog, eh. Yén kéné-kéné né. Nyak asaning raga. Ih. Nggih, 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 nggih. Kéto nak disuud nih. Nggih, nggih, nggih. Swastiastu, semeton. Semeton keluarga PDI Perjuangan. Seken yén mula Ida Betara Bagus Pandé ngelah warih-warih, jeg seken-seken bagus, mabaju barak, maudeng barak, masaput barak, makamen barak. Berani menyuarakan kebenaran dan berani membawa pisau meleluhur luar biasa. Mula tenget karya niki, ulian karya Déwa Tatua ngrasang asal buat karya gedé, ku klébék teka. Seken klébéké teka, mai. Angin nglinus, pura wanyut, kapal mabalik, klébék nyander. Liu kejadian nih, kurenan malaib. Iraga malaibang kurenan timpal. Itu kejadian nih. Iya. Satu. Namanya siapa? Iya, aku siap, aku mau kok lagu nengok ya. Tenang, tenang, jelema ini. Nah, iraga berpikir kadang-kadang kain yang undang ulang tahun tuh. Numpak sengap idang ngigel dadi badut-badutan, panak jangé demen sama balik ke kontong. Oh, nggih. Iya, kok payas, pesu orang deh. Makeketan langsung ling acara buung. Kebayah tusing. Nah, seduri ini masalah tuh. Yén buung ngigel mabayah payu, sing kéngkén mabayah tusing tuh. Makanya mangkin lan sareng-sareng iraga menjaga kebersamaan Ida Betara masemeton. Ida Betara madué parhyangan, kadi rasa sesuunan ring kuliah lunga. Ida Betara ngadegang, Ida Betara ngadegang, Ida Betara saja masemeton. Kenapa kita semeton yang satu darah tidak menghargai sebuah nilai persahabatan yang jaga kedepan? Maka lagu di Bali niki nak tenget, guminé tenget, tenget saja. Pelih ben melaksana ruwet tadi. Pelih yén gumi Bali né yén sing dasarin ben tenget, campah. Pepura sing ada tengetang, campah. Generasi jani kan ini, orang ya kritis, kritis, wala campah. Oh, balik calon wah, pesen abak, utang putih, neked di tongos orang, minggu, punya. Yuk, kejadian. Aku demonstrasi. Wah, bangké itu. Oh, wah, wah. Tumben nih kita benarkan niki kemisi bangké. Karena memang bangké mangkin libur cuti bersama. Biasanya kudus misi bangké. Wah, lah tukang undang top jadinya. Ku Mrajapati deh. Ini cenik. Ya. Wah, kamaya. Maka nak gumi Bali né tenget apa bin di ngoyong di gumi Bangli. Bang, bang itu bisa diartikan sebagai merah, bang juga bisa diartikan sebagai air. Bangli, li itu song. Makanya song ané tongos pesuye, danu, di sinilah aliran sungai Danu Batur yang mengalir di setiap sungai yang ada di Bali sehingga memberikan sebuah kehidupan. Dija ada api misi yéh, itu simbol prapen, maka Bangli né tenget Bangli. Asal beli nyak misi yéh. Subur. Asal li sing yéh. Monopos. Makanya nak ngomong iraga di Bali niki, niki, Mbok. Ngomongang Bangli, ngomongang sastra, ngomongang Bangli, ngomongang yéh, ngomongang Bangli, ngomongang luh. Makanya sira melinggih di Batur. Déwi Danu. Luh, yéh. Luh artinya yéh, yéh artinya luh. Makanya asal pun luh puas, pasti yéh. Yéh. Dalam bahasa Jawa kuno luh bisa berarti luah, luah dika aliran. Makanya ya asal bada di tukadé misi yéh mengalir disebut paluh. Di awaké pesu yéh, luh. Di betén pesu yéh, luh betén maksudnya. Luh maksud tu. Nah, kali yéh uling di gunung membah ke pasih, yéh uling di pasih menék pertemuan yéh ajak yéh, luh ajak luh, dan di luh-luhan, kesuwen-suwen, kebaos, luh-luhan. Bangli orang sing lapak sih, ni orang. Danu, coba konsep Danu, makanya ada madan Pura Segara Danu. Pasih. Nah, kalau konsep iraga Segara Gunung, iraga di Bali, perputaran air, makanya yéh uling di pasih, kemudian sing uling di gunung, yéh ke pasih, kemudian uling di pasih, yéh ke gunung. Karena air itu berada di bawah. Makanya Gunung Batur terletak 3.750 meter di bawah, di atas permukaan air laut. Yéh pasih nganggon dasar. Yéh pasih menék. Menék yéh pasih, menék kapal. Di gulem, gulung di gunung, uling di Segara Kertih, dadi Giri Kertih. Uling di gunung, ngoyong di alasé, dadi Wana Kertih. Uling di alas mataga, dadi Ranu Kertih. Uling di Ranu ke ané madan ke mercapada, dadi Sui Kertih. Uling di Sui Kertih, kena jagat yang kejang, dadi Jagat Kertih. Inilah konsep perputaran air, makanya air terus mengalir. Makanya menegak itu Bang, iya kita PKK. Kopi Pak, téh Pak, wis sigap sang. PKK niki wis sigap sang. Kopi Pak, téh Pak, ketawangnya kenyal jalan joh parkir. Apa-apa. Iya Pak, kopi Pak, tapi dak terus yang ikhlas. Nah, sih kopi tapi téh. Nah, di Bangli nak kena-kena tuh. Bisa sepeda motor, nang jukut, jukut Mio, Mio. Amat tenget di Bangli tuh. Nak tenget, bakal raga bersyukur hidup di Bangli, apa penyamayan yang mayadnya yang dapat kedek pekenyum, kéngkén raga mayadnya pangidang pakedek pekenyum, lan bareng-bareng ngaturang ayah, lan bareng-bareng ngaturang bakti, lan bareng-bareng kupang tangan, gumanti semua jagat ini bisa damai, tentram, dan sejahtera. Sing iraga dogén bahagia, cuma kejang jagaté pang bahagia. Ning lah nyama pang ada ajak mapangan. Uling dunian upayas, uling jang putus upayas. Dilakoni, bel. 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 Bel segogong. Anu, ini siapa ini? Apa ini? Oh, enak. Oh. Sepupu. Anda kayak ini tuh. Apa ini? Ah, saya ngairan, saya ngomong. Dari yang mana? Dari yang mana? Ijo. Ijo. Hah? Ciplak, ciplak, berpelih, wén. Wut, wut. Wut. Ayo, ayo. Ida mangku pangajak sekubu. Oh, sekubu, seka mangku kuat. Aduh, akhirnya bin maan ngatur ngayah nini. Dan lain, no? Pidan lain kan kemudian kupon di tahu deh. Pantai lain. Jangan disengaja. Sini beli bilang. Sing. Kangé. Ini bin mah raya. Wah, ora tungkap. Kéné kemegahan ané madan kawit, sané madan wargi Pané Pandawan. Isi bulan deh, kalau itu. Isi bulan. Mesti dekorasi bulan gitu. Keren, keren sanget. Sing orang isi bulan. Oh. Bulan asli itu bojog. Bisa masih bojog. Padahal pelajaran masih lebong, ini kan kayak ada yang ditutup ini, kira udah Bangli, Bang adalah, iya, begenap, ada yang wikan, wikan nih, coy. Masa? Yang boci main, tinggal uling pesing nih, bawa pané. Pané. Ini boci belum. Pané, coy. Pangkal pané, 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 pangkal tiuk. Padahal ini hebat-hebat, awak kan ngomong. Keren, Cang. Ini kita ngekang ada badan Bupati seluruh Bali kita ngekang, itulah hebatnya wargi Pané ané ada di ini di Taman Bali. Taman Bali. Taman Bali ini taman ini di sini kalau dah awak kan bagi ngomong. Bupati seluruh Bali. Iya, nyén sing nawang nih. Kanti tuh warna merah ini kada ci partai kada ci. Kada ci. Wargi Pané, coy. Kada cang kongres di mana ini. Makanya hebat nih. Weh, ini tongos Déwa Ratu dia ci ngomong ini tentang kesuksesan wargi Pané ini dia ci ngawang ngomong. Ada kuang. Itu kuang nih. Pemangku Galang Rajapati itu ngilang ngundang, jadi sing ngilang ngundang. Iya, karena bangké sedang libur. Ya cuti bersama, kalau karena liak izin. Liak izin. Nah, angkala jadi luar biasa. Dia tinggal lagi Déwa Ratu di cuci ngalih. Tongos pementas Calonarang, Déwa Ratu cupit nih. Sing ja cupit, Nggih. Nang mula mone ada. Penontonnya bes liu, padahal ne belinggah. Oh, belinggah. Mone sugih wargi Pané, sing ada kipas nang besik. Oh. Hujan sing ada kipas, Cang. Wah, belum jam besuk. Wah, gampang jalan itu. Di umah prapen ada Pandawan sih, kalau kebus. Cang ini pikir cang sing, Cok. Apa? Sing dija mesen pajeng ngene, warnane agak cikuk. Weh, keadaane pajeng pahlawan. Apa? Raden Patah. Ini megah dari itu gedén pajeng. Itu pajeng luung-luung. Itu. Berarti gak tinggal sini gini, tadi bentar di orang tuh melah nih, si kurang, si sing lah, jadi menar ini paling angkat, ini paling dekat 2 meter. Mun pura jangan 4 kali 4, 27 meter, nah, nanti dipakai candi pura jangan. Kayak di apa namanya, ngelah candi, kayaknya apa ini dibangunin hanya udang pura. Betul kan? Bukan ini biasa, rong jerang. Hidup taruh ini kan? Coba taruh, Bu. Butuh naspas. Oh? Kenapa biru ini hujan? Oh? Begitu keraman nasi atau vaksin ketemu puranya cok, oh, cok anyur gini puranya. Oh, begitu? Keraman tuh, aduh, puranya anyur, punya konyangan ke Segara kan. Udah ke Segara? Yang tentang itu betara. Anu, panjenengan di kene udah sini. Oh, ini di Plinggih kan? Di Plinggih, itu. Mana ke Pangeh itu betara? Nangis orang mau. Adi nangis? Dok Plinggih gini betara sing ada. Itu betara. Nyusut di dia. Itu betara gini, "Help me, help me. I am cancer." Sing itu betara, udah nak perlingan, udah nak kelapa, aneh. Ada jumah aja pekuluh pada anu. Sing itu betara, itu betara, sing ngidang tersentuh dengan air, sing ngidang tersentuh dengan api. Makanya cida ngawak dengan wargi Pané, nyén yang paling sidi, nyén yang ngidang mengendalikan madan api. Nyén. Hanya wargi Pané lah yang ngidang mengendalikan madan api. Makanya hebat. Oke. Brahma sang Brahma, Brahma ngicén penugeran pada wanci, adalah keris-keris liu dini, oh, muncul keris-keris. Berarti Kris Dayanti, Kris Jong. Cing! Bukan ini, kau tadi. Aduh, gue mesti Ternyata Kris Dayanti malah Pané itu malah salah. Weh, keris. Wargi Pané itu uling zaman ke zaman ada. Zaman ané madan paling mula ada keris nih. Ciri ini cenik-cenik keris nih. Zaman Majapahit ada cenik-cenik gandeng-gandeng. Anénya. Galuh ané madan zaman kegaluhan tebal-tebal keris lomé-lomé. Oh. Angkal ada ané madan keris pijakan. Ndak wargi Pané kan ngidang suud mengisi api tuh. Jadi tangannya ngono ngaé di ganyo tuh. Ceklek. Yén cuma jangan kéné keris. Ayo coba. Kurang Kristina, ayo coba beda. Sing mau sing ngerti tentang keris sih. Keris itu ada meluk, ada. Ada meluk, angkal ada luk telu. Ada gip. Ada luk lima, luk ganjil-ganjil pokoknya. Oh gitu. Hau? Berarti ada meluk, ada megip, ada melek boi gitu. Apa sabun tuh bocor? Luk, luk, luk. Maliget-liget kan lu? Oh, bengkot. Bengkot. Lurus, ket gitu, tunggu dan bengkot. Lo ngaé lah, lo. Berarti lu bungut sih, lo ada. Bangsat sih. Bangsat. Lo, makanya itu, dan itu hebat wargi pandé, pada wargi. Ya, biasa. Ini yang nanti kena api sing kebus wargi pandé. Kan tidak ngawak-ngawak wargi pandé yang boleh medan di pesakit, sing tedun yang pertama. Ya. Warna merah inilah yang tedun yang pertama, karena inilah yang menjadi pemimpin, ane medan di depan. Makanya malah pas lampu merah, cang robos pertama. Tapi robos ini. Cuman bisa di pesakit asal berputaran turun kabeh. Hah? Oh, wargi pandé, pusaka. Pertama dong. Jenengan yang ngono kal nyamble kebo. Benar. Di jumah gue nenek itu masih begitu lampu merah, cang robos pertama. Ini robos ini. Oh, merah, kena berani tuh. Kok gitu? Asal bupara harus berani, terobos, tuh, ngumpul ke polisi. Waduh, wah, melanggar tuh. Iya, gitu. Pengen. Begini, Pak. Nah, sing ramang, kok begini, aku kan melanggar. Surat motornya, iya, Pak. SIM, iya, Pak. Wah, mati SIM sih. Mati SIM dia. Sing kan, Pak, yang penting jelemané hidup, Pak. Bener, sini SIM hidup, mana malu, di SIM nih hidup, jelemané mati, nyén hilang. Begitu. Mau ke mana? Mau pentas, Pak, di Bangli. Bangli di mana? Taman Bali, di Pandé. Oh, di rumahnya Pak Sempol itu. Sempol, Regina, yo, polisi, yo, mungkin apa ya, jemaah. Oh, ya, Regina dari polisi. Sini dah. Pangguang panak cara di polisi, Mas, ya? Masa? Masih tidur. Pulas di jalan, masih tidur. Oh, gitu. Ya, ya, nanti ingat, aturan itu jangan dilawan. Ah, bener nih, perbanyak nasi, men. Cibinong, iya, baru. Iya. Yang tanggal 1 Januari kemarin nih, oh? SIM A, SIM B, SIM C tidak diperpanjang lagi. Berarti 10 aja, kan? Naik. Naik biasa. Benar, tidak perlu diperpanjang. Ukurannya tetap montok. SIM diperpanjang, SIM diperpanjang, coba maaf. Oh, cicing sih. Begitu mobil yang lewat. Iya, kan? Baru nongkrong di daerah apa, bypass tuh. Hah? Ada ambulan gitu. Ambulan apa? Ambulan, ambulan ijazah. Ijazah, jenazah. Ini apa namanya? Jenazah. Tuh, Bu. Bener, ya? Uyut. Hah? Cang berpikir nih, apa kayak ambulan ini buang apa nak mati, uyut. Itu benar. Nah, belum itu masih rino, genggit sih maksudnya. Paling kan. Pancingnya minggir. Sebenarnya minggir sih, ya. Minggir di lampu merah itu. Cuma lengah sih, asal bo ada ambulan, apa buin, apa jenazah. Pinggir, bo, yo, bang lewat malu. Yén boya liwat malunan, nya idup mayat nih. Sing kéto nggak maksudnya nang apa ambulan, maksud pang énggal, pang cepet ka jumah. Ih, pang cepet, cepet ka jumah, kemudian jadi berangkat, tuni semangat berangkat. Lu mau sing ngatur sini lu? Anu sing ngawang. Eh, ci sing ngawang aturan. Yang mana? Yang di lampu merah tuh, iya, nah, tadi nerobos sama gini. Yang di nerobos. Nih, mobil jenazah nih. Sing dadi. Menjadi dadi. Dadi nerobos papat. Yén. Besik forwarder. Forwarder. Pengawalan polisi yang sedang mengawal iring-iringan. Nomor dua. Nomor dua, arsip negara. Bank Indonesia ngabo truk, ngabo bis tuh. Di nerobos. Nomor dua. Itu adalah pemadam kebakaran yang memadamkan api. Oh iya, saya dong madam sekali. Itu yang bisa memadamkan api itu lek-lek nerobos. Nomor empat. Nomor empat, ambulan mengantarkan orang sakit. Oh, sing jenazah? Sing jenazah pasti tidak kejadian juga, yang kan ini. Iya. Ngapa nak mati ya, sopir apa nih, ngapa, wah, wah, ngapa pengengkal yang ke rumah nih. Mana itu? Begitu dia ulung, suka dia semua. Oh? Wah, ulung, wah, pokoknya kalau ngerek, kata wartawan nggak berita. Iya. Main nggak berita, ambulan rumah sakit A jatuh ke jurang. Wih, wih. Sopir luka-luka, tapi sayang mayat meninggal dunia. Orin ada yang berita tuh, bayu ada bong. Ada yang berita tuh boleh mati. Oh, mati ya. Nah, kalau kita belajar banji, makanya hidup, hidup lah, kalau telu di sini kan ngebak, bisi, bisi ada mana jodoh. Jodoh, eh? Nyi ada kita nentuang jodoh. Jodoh. Ada nama tunang sampai pitung tiban, nama tunang sekaruan nganten. Ada nama tunang malam minggu pengantin. Waduh, masih dua dumai itu hampir 14 tahun ya bareng-bareng sing nganten-nganten. Adi gitu, adi? Eh, sing tunangan. Nah, kalau kau jodoh sing nentuang. Nomor dua. Kelahiran. Adi sing. Ini ada yang nentuang lahir sih. Rumah sakit kita. Eh, ale dokter yang paling sakti ini yang nentuang lahir. Iya. Boleh. Sing idang. Ini jalan ini nentuang. Ke rumah sakit, dan bagaimana ini ponakan saya kapan lahirnya tanggal 9 ya, sesat tanggal 9. Hah? 9. Jam berapa? Jam 9. Man menit ka kuda? Ento sing nawang. Detik ka kuda? Sing nawang. Second ka kuda? Sing nawang. Berarti kan sing ngidang nentuang. Iya, makanya tak iya, bisa jadi sing ngidang nentuang. Sing. Mun panak ci lekad kedua tuh di rumah sakit tuh. Rumah sakit. Mun panak cangé di bandara lekad. Sing ngidang, bandara sing ngidang, yang mana rumah sakit, puskesmas, bidan, tuh mana ya? Ajak ke rumah sakit, itu dokternya, "Bagaimana istri saya, Dok?" "Tenang, Pak, istrinya sudah keluar ketuban," gitu, ketuban. Eh, mekicing, woi. Maksudnya keluar air ketuban. Yéh, nyom getih tuh, maksudnya. Begitu. Makanya tuh lahir sing ngidang nentuang. Nomor telu. Nomor, ané nomor telu ada namanya kematian. Ini ada ngidang nentuang kematian. Angkala ada nak seger, mara ipin aja moto bin manin mati, terus nanang mati tuh. Ini nanang mati tuh. Ini COVID. Ada bisa mati nih. Bedas kremasi di Bebalang. Nah, kayak jalan deh. Ini ajak ke rumah sakit kan asma. Oh? Asma nanangnya gini, Bang. Itu kan miong tuh. Sing nak asma gitu. Nasi misi lepre dan aja enak gitu. Betul gitu ini. Ajak ke rumah sakit, ke rumah sakit metakon gini penjaga di muka tuh. Jaga jarak, Pak. Nggih, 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 nggih. Joh, cang oyong. Hah? Punapi niki? Gelem, masa muspa mai ya, kayak. Gue jelas lah, kayak ke rumah sakit, gue misi. Oh, itu rumah sakit. Petugasnya lah, mah, punapi niki, Bu, gelem, tuh. Metakon apa? Maksudnya sakitnya apa, nah, gitu? Tapi sungkané nika, Bu, sing tawang kan, makanya ajak mai, Bu, tawang jumah kalau badé. Kenapa, nah, gitu? Nah, sesek nika, napasnya agak berat. Oh, gitu, nih, jatuh jumur, gitu. Karena dokter teko. Apa teko? Astronot. Ada astronot nih. Yang brongkos kukur tuh. Pakaian APD dari yang sudah tukang ngalap nyaman aku. APD. Aku termos dagang es. Mana? Tunggu, Pak, swab tunggu. Tapi di ke swab nang oyong ke celak tunggu. Celak apa ngono? 30 senti lantang penggaris itu. Oh? Ini cenik celak pipet. Oh? Paling song cunguh celak kayak yang song jit kedas. Nih. Kan, Pak, gitu. Mungkin nunggu hasil dumun ben 3 hari, baru keluar hasil. Menanang dia kan isolasi dumun, gua beli plester jadi apa, Pak? Menengah ini. Begitu kan, nang. Aduh, mulai, mulai, mulai. Oh, mulai, Bayu? Nggak, Bu, kena dos, Pak. Tunggu dumun hasilnya niki. Kan jangka mulai, Bu, kata. Tapi yang pulang pesu di rumahnya nggih. Hah? Oke, enggak mulai deket jalan, jalan 1 kilo. Hah? Mati, nah. Kurin keluarga. Telepon cang, adine, Dede, bapak ini mau jalan, bujuk uyut, adin cang. Nggih. Jepang mau jalan, motor mau ngajak. Si keluarga belum bener loh. Sing nak begitu. Orang mana aku mati, menawan nang adi sing ngerti. Nah, begitu. Nah, bawa begini, bawa sing nu, adi bisa sing nu itu hijau gitu. Mau mati. Mau mati, mau mati. Orang nak itu kudiang mana masih sing ngeling. Sing ngeling, aku tawang sakit parah. Mana itu? Ajak mulai begitu, keluarganya rumah misan-misannya ngeling. Oh. Turunan yang ngeling. Man? Pokoknya panak-panaknya ngeling, pokoknya peka, peka. Lalu peka pengelingnya masih sing dingango, caping cai ngeling, kayak gitu. Mana itu? Begitu Pak Den cangé, aku mau, oh, aduh, kengken di wayahnya. Aku mati di wayah, mau bersih di balé dangin. Oh, bersih, ha? Maya dia teko, jek seluk kolong ini mudik, Pak. Berarti kan hidup ke sakti, nana, iya. Sing kolong balé dangin ini. Sing kolong nana, iya. Nanang mau mati itu memang amah mudik, nanang kamu. Begitu. Abenana gimana ini? Mana gitu? Oh, nang lanus itu. Mana kan nang lanus berangkat awai berangkat. Mana gitu? Bin kuani teko, tukang ngalap nyawa itu. Baik kan? Begitu, aku ke termos gitu. Sukses tuh, Pak, ngajak mobil ambulans. Ambulan. Oh, ambulans di sana. Bacaannya ambulan. Rumahnya Pak datang di sini ke. Hah? Dike, di samping warung ini. Swastiastu, gitu ya. Hah? Swastiastu, ambulan lagi, Pak, mending orang gitu, gitu banget. Hah? Petugasnya teko negak dia gitu. Bapak wénten? Oh, iya, gitu, kan? Wénten di sana. Gitu, gitu. Sing orang, sing nang jiwa mati. Nah, iya, metakon wénten, kan sanggah orang. Yén nanangé ku mati, sampun sih, gitu, jawab. Terus jawablah sesuai dengan pertanyaan, kalau mau lengah tuh. Wénten di sanggah, gitu. Mungkin petugasnya, Hah? Kari suwe. Mungkin lah, gitu. Kasih tawang pindah kari nu mitis, loh. Kasih tawang nu mitis di pintuan, gitu ya. Aduh, dia mau beler gitu. Mana yang metakon kari suwe? Oh, kari, gitu. Oh, kalau ada 2 jam, ya. Oh, ada gitu. Ya, bapaknya itu mudah-mudahan. Mak, kari di sana, gitu. Hah? Terus yang berikut, terus, lo petugasnya. Hah? Kurang sarang, saking jaga jarak, 2 meter, Pak. Hah? Berbekal milu, gitu, onyo aja, kan. Kipak-kipak di sana, petugasnya. Iya. Bapak di sini, ke. Iko kabeh tuang. Dija dudéné? Iko mulang. Nggih, petugas. Nggih, ngocor petugas. Nggih, yo. Duh, Pak, Pak, niki nak bapak itu yang make surat niki. Ih, surat nggih. Bapak positif langsung nang kebon. Udah di kebon. Cuma kresek. Kepencang pelinggih tangan. Langsung lem betaran tangan. Isolasi betaran tangan, COVID yang kayak taksu tangan, COVID ini. Begitu jumah cang isolasi, tegul cang nganterin sampi. Udah pesu, udah pesu, 15 hari buah gitu. Akhirnya ini petugasnya, "Nggih, mungkin Bapak kan milu kremasi." Mun nak yo metakon gitu. Makanya lajin aja di lemo, nah hidup tuh sing kena, makanya orang telu tuh sing kena ban ngadane hidup tuh wajib. Lahir, hidup, mati sing kena ban. Angkat. Ini musuhan kucing ini. Ini di urip sungai. Apane sengap busan ngurin? Bapane nggih. Apane kone mati? Benar bapan sengap kok mati? Ini di kumpulan melinyek. Benar kok mati? Telepon. Men bapan ci nggih. Bapan cang gak tahu saya mati kok. Ci, mana ya konen bapan ci mati? Ci mana sih setia kawan ci? Aduh, saya lagi setia. Yang 2020 kena Covid, 14 hari di rumah sakit. Sokir kena Covid, 10 hari di rumah sakit. Ci kok sing ngilu Covid? Kok sing setia kawan, bapan cang mati, bapan ci mati, bapan ci kok sing. Eh, dia mau bangsat, ibu, eh. Ini mana yang kau mati, ya? Weh. Lanjut, mati adi lemau. Weh. Menyamuk apa orang di mati nih? Weh, weh. Ini ya? Itu ada lagi sih. Mas lemau nih, saya ngerti, dia bapak dia. Mas, ya, saya ngerti. Nah, tinggal munyin, Kang. Bapak aja subuh mati. Benar? Bapak sengap subuh mati. Benar, kan? Bapak jengkel. Bapak aja sehat. Segar. Segar. Selamat. Tahu. Enggak, parantang tua. Itu nih. Latihan masih di lemau, nah. Yang si menyamuk, ya, jangan sing itu, senang itu, dia benar setia. Mana yang setia itu, kan? Ci sing lah ada badan bapak, ci sing lah bapak. Bapak itu lah bapak. Oh, jadi gitu? Jadi, terus setia dari saya mau gini. Cang sing lah bapak. Bapak aja bapak. Bapak aja bapak. Tahu. Cang sing lah meme. Meme aja meme. Meme aja meme. Tahu. Hah? Kurang cing ya? Cing. Tahu, mungkin dia kurang cing kayak dia. Sing apa, sing? Memen, apa namanya, tugelan memen, cangnya nak mati, Mas, ya? Mana gitu? Mana tugelan si meme aja nanti lah, ada tugelan. Meme, meme ada tugelan ada. Saudara kandung memen cangnya. Bukan. Saudara kandung memen cangnya. Maksudnya, Jan? Aduh, nyamuk tugelan, ya? Bukan, bukan, sih. Bukan, lemah, sih. Saudara sepotong. Ini udah masih ngerti. Ngerti, ngerti. Ya. Ini lah gede, aduh. Nyamuk tugel itu maksudnya saudara kandung. Inggih, oh ya, tugel, jadi satu kandung, sih, inggih. Sing maksudnya memen cang lambok, memen cang lambok. Mbok memen, mbok memen cang mati. Mbok memen, sih. Mbok mati, bu aduh. Berarti memen Ini ada meme. Meme, ada meme, mbok ada meme masih. Berarti kan meme, meme mati. Meme, meme, meme apa mati? Oh, lalu tuh mati, bu, ada 3 bulan. Dasar? Mulai musim hujan tuh, karena kan sing ada dua dan cuma, nanti jadi mentik sih kan, padahal musim hujan. Ih. Tanem kan sing mentik. Maksud sih kan? Ada tanem siapa? Memen, tugelan memen. Oh, berarti ada juga sing baju sing nyambung berarti harus ke bungkul tanam cuma aja nih. Tugel potong anu sih tanam sih. Mbok memen. Oh, mbok yo, eh. Kan mati. Mati. Begitu kan puasa sing ada. Hah? Nak kali desa, Nah. Saya tanam. Mana gitu? Gitu, tanam. Ada kan nggak mentik, padahal terus kena hujan, gitu. Banyak kan mentik, sih masih mentik-mentik. Makanya sing panjang cuma, udah tanam. Mana gini caranya? Udah. Mentik. Ci bareng tanem banji itu. Oh, nah. Mentik apa ci mani? Nya gitu. Nya, ini cinya menanem. Sing kene malu ci nyoba malu nyi nyoba nya mentik, cangnya nanem awak. Ya begitu, yo tanem coba. Mana, mana? Sing, cang subado mewakili bapak nih, mewakili bapak sama keluarga ci ini udah mewakili. Sing gitu sama sing gitu. Kan gini, yang mau tanaman dong. Sesuatu yang mau tanam, berarti didiakan dalam tanah. Begitu. Iya. Yang tanam. Iya, nanam. Yang tanam ya. Memen, yoi. Ya, memen sih udah tanam, tanam sih belum sih. Mbok memen, yoi. Oh, tak jalan mbok memen sih. Mati. Mati karena ngelah sakit pikun. Kenapa dong? Sak angkian. Kemudian dia kan tinggi sih orang besuk. Aduh sih. Kemudian di besuk. Dia aja jigluk-gluk orang mati, mati. Udah mati satu lagi di lengah. Iya. Ah, mati sengkir. Hidup lo, hidup lekat, hidup mati. What? Hidup, hidup lekat, hidup mati. Maksudnya? Ada di selap, selap baru mati. Ini mau lebih boleh sekubu lo. Aduh, saya mau balik ya. Iya. Nang lain, dia. Dia bilang, ah, sisi apa, eh? Hidup itu lekat, hidup. Ye, sing. Hidup itu. Mati man, ya, gara-gara. Eh, lekat. Ini nih, gua bahas ke semua. Ini mati umur ini, nih bahas ke semua. Umur ini. Bahasanya. Nah, ini cara dia, mati malu apa hidup? Hidup malu. Di sini. Hidup malu ya. Mati malu ya. Sing hidup malu. Mati. Tinggal nunggu dia apa dah kawan dia. Siapa kau sekarang lagi? Tuan ci mara jak cang dua tu apa? Hidup malu apa mati? Nyén, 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 nyén orang ci, ci apa cang? Aku takon kali ya, Pin. Da cang ajang oté, iya ajang. Nah, nyén cara cié. Nak mati apa hidup duluan? Nak mati, sing, nak. Aduh, nak. Petakoné nak mati apa hidup maluan, nak maluan. Benar sih, benar, benar. Berarti otaknya, nah, nah. Benar, benar, benar. Cina mati. Nya, nya. Oh, nya, cina mati. Oh, cina mati. Berarti melawan kodrat sih. Cina mati. Cina mati. Ya tadi bang sing jani bang benang mati. Berarti kan mati, Ci. Koné sing. Enggak, sing nyanyi. Cuma brengsek, Ci. Iya, mati, Ci. Iya, iya. Mati apa mati? Bisa, mati apa ini? Bunuh diri jangan. Nanti malah karena madan tiga deh, sepedan pandai ke, wah, kena dia. Mati salah pati, ulah pati lah. Membunuh diri dengan cara tidak benar itu mati salah pati. Munas, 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 mati, mati. Oh, ada dua ke kenang. Ci, nyak mati. Nyak, ini boleh. Nyak mati masih betul, Si. Oh, berarti ci nemu lawan kodrat. Lawan kodrat. Iya, sebenarnya. Kemudian kodrat lawan dengan ci lawan cang. Ci, cang ada asal lawan, cang takon, ya. Lengah, ci. Dia cang, ya, ya. Cang, ya, masih mati. Oh, mati apa, ci? Yuk, iya, iya, ci, bunuh diri, cang, cang, cang. Iya, iya, cang, mati ya. Dua, ngai bondres di suara, sih, kuangan. Mainnya minum. Dia kuang. Iya, ada bondres itu. Iya. Awang. Hah? Awang? Nah, apa, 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 ya? Berarti dia kerja mati-mati. Berarti dia hidup selamanya. Berarti dia menjadi makhluk abadi. Apa yang dia lakukan di dunia ini menjadi makhluk abadi. Nah, gua leleng mau mati, dia mau hidup. Oh, akhirnya dia, dia, dia mau nanya, menang. Dia coba jawab, siapa nih? Ya. Nah, mesti naik gitu, gitu. Iya, gitu. Nah, gitu. Apa, mesti muncul ke nang. Si, saya pikir lagi. Mau dia tahu dia cuma di. Iya, si, mati, mati, ayo, mati. Iya, tahu sih, mau, ya. Mana sih, orang, mau? Iya, mati, mati. Orang itu nyampe, gitu. Kenapa sih, enggak? Ada sih, ada sih. Tuh, dia tahu dia cuma di. Wih, aku dapat sih, ya, mati. Hah? Nah, gitu, nah. Si lantang, ini bungut dia dua. Lantang, si mana? Si orang, si lawan kodrat, sama salah aja kodrat, tuh. Namanya ya keridian hidup, no. Ayam tuh. Oh, coba. Oh, keridian. Keridian aja dong hidup. Hidup keridian. Keridian hidup udah dari liu. Jago sekubu wanita. Begitu terakhir, ci hidup udah dari bekelah, gitu. Hah? Begitu kremasi mau tutup, ci hidup pang kompor keridian. Hidup pang kompor keridian yang ngalih sampai siap, jangan aku ulat sih, ternyata jeneng ci, nah, sudah diulat. Penting aja nasi. Pentil tak mental di kayu kematan, ci, wong celep. Ci, wong mati gitu. Ini lagi apa? Hah? Hah? Tadi mau nanya itu apa? Tadi apa lagi, Cang? Mau cici kali apa? Ciri duluan. Duluan. Ciri apa yang latihan? Ciri apa? Siapa yang motor ya? Aku sombong sih, nah, yang jadi ciri siap, siap di luar ya, Cang. Paling tak lemah. Siapa? Ngomong sih. Cang, kan ada ulat. Oh, iya, malu lu, Pak. Ih, ulat deh, Mama. Mau mati, mau mati, mamanya siapa? Coba. Di tengah batang. Lebih, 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 cepat mati. Aku rumah. Anjing, anjing, anjing. Lu jangan diupload, Bin. Nah, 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 si pemirsa sing sing bawang ki mati ya. Sing kena diapa? Nah, lu apa sih mati, udah di sini mati. Wah. Lu apa tuh, weh? Udah kibit-kibit sama siapa? Nah, udah tuh menyamu jaliu nang liu ngaku gelang. Ya, mama, mama. Siapa mati? Bonen mati. Ini kan si Amat, si sing nawang, kena lupa aja kau. Set, ake Amat si cacat ngidam kebar. Ya, mana dia sing nawang? Cak Amat, Kang. Di sisi lagi, Kang. Di lagi murah, Amat. Amat jadi kebar, jadi jadi jadi. Set, kebar, Kang, set. Cang ada pengusaha apa nih? Ada apa? Cang ada pengusaha, jadi bos nih. Nah, Kang, bos. Bos jadi pengusaha. Muka lupa. Kain-kain cie, iya, Bang Cang. Minumlah kopi, kain lupa. Nah, sila, nah, sila, orang jadi apa? Sila dia apa, kan? Bang, Bang, nah, yang si Bang, nah, yang si, nah. Sila dia apa, kan? Nah, nah, nah. Cang siap. Nah, siap, sila apa? Di luar, nah. Sila apa? Nah, Cang, ngentuang hidup dia udah jadi gile. Nah, nah. Lupa kena jaksi. Mencari apa, lantas? Ya, sila dia apa, jaksi? Di situ ada dia apa? Di Betara. Apa? Di Betara. Ada Cialur di Betara? Di Adi Kewa. Di Ada nunas hujan, ada nunas terang. Nah. Sing panci. Nunas hujan, ka Batur orang ngalih hujan, nunas terang, ka toko lampu orang. Ini 5 watt apa 20 watt? Semakin gedé wattnya semakin terang ya. Yang lebih terang. Nang, nang, nang. Hah? Nang. Nyén? Cicing gitu. Cicing ini ayo nang. Yén kéné modél ci, nang ci mati kéné. Sing mati nang, nang. Nang, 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 ora tuh gua dulu bukan aja. Aku nang bukan batu. Udah kena. Nang apa ya, nang? Nang, nang. Nang, nang. Nang, nang, sing hujan kan, nang, nang. Kan, kan hujan. Hujan itu kan iya. Hilang hujan, eh. Suud ada, suud. Nah, nah, lagi suud hujan ini. Oke. Sing ngerti, bisa nang, sing ngerti. Kita apa? Ini sing nang. Sing nang gitu. Eh, aduh, Abiau. Oh, masih bener. Nah, sing kéngkén sih orang. Masa kéngkén sih, kalau mati naik. Tinggal bawa ke bagian gambar lah. Bu, latihan nih. Nah, sing kéngkén, sing kéngkén. Nih, sekagong Merdu Kumara, nih. Merdu Kumara, wah, iya. Sayangon. Apa Sayangon? Salah satu komunitas religi, nih. Apa? Kobra, kan? Kobra? Kobra. Udah, itu, kan? Wah. Hah? Iya, gambar, umur apa balik? Nah, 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 nah. Nah, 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 nah. Tangannya dulu ya. Acara apa nih? Hah? Acara apa nih? Ulang tahun. Ayo, ayo, tinggal, Mas. Iya. Jangan yang bangun yang dia ya. Iya, Boy. Iya lah, mati deh. Bukan. Mengkala ci kéné luar biasa nih. Semeton ini nama dan wargi pandai. Oh, saja. Seluruh Bali nih pada wargi. Seluruh Bali. Seluruh Bali. Ini kan ada di Taman Bali. Taman Bali. Kenapa disebut Taman Bali? Kenapa? Karena ada di Bangli. Ini Denpasar, bisa taman Denpasar kamu. Oh, sing ngerti. Nah, ci sing ngerti. Inggih. Wéh, Gusti Patih kada jila. Suba uli duni ngantiang iraga. Hah? Mana ke kerajinan jalan, apa bawa sana madan? Anu madan itu Sang Prabu di apa orang di Kesiman. Inggih. Wéh, benar gue ngopi malu dah. Eh, bojog, eh. Enggak wajib sama karya nih. Oh, oh. Dia kan bejajok, eh. Oh, ngundang kan dia nggak bejajok, oh. Ci, bareng dia yang beteh, mai. Nah, gitu, Pak. Itu di bos gitu, kan? Tadi dikenal, oh. Kau cuma cit lu. Hah? Kau cuma cit lu. Sing, nah, gua kecu-kecuin dah. Eh, jadi kéné, si Rago ada di jam. Ada, ada, ada. Ada di Kesiman. Kesiman. Oh. Ini kita tadi kebenaran. Ada, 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 Gusti Madela. Gusti Madela. Nah, kalau jadi pang sing kasih panggil lah. Aja tuh. Oh, sudah begamel bolon gua.